abantu bono nigo basemiwe korigia chinchira chia bene echioko ya utanga ogwonchereria kwelire okukogocha na makongwa mange ase gikaro giakoreka senseme ya Mogonga ime ye county ya Kisii nigo boigo basemiwe kurase kiombe kemo kya Mang'ondi Foundation ngana kibagwenerete gutwara obumanyi igoro ya mang'ana mange muri kwito Josephat Hamisi no arenga ase gikari ekyo na gotorosele roboti irokobwatia Eliokwene kiabuna abamenyi be county ya Kisii nigo banyareko bagutumia echiko eliebwate amaiga igogete nabo egutumia chingo chinke bono nigo ekiombe gya Kenya Slums Youth Development Organization isiyobora ibwa Jacob Mang'ondi kenyareko bagekorete chikeyo rinde kwene kiabuna yanyareko bage gutumeka ase chinsemo ao ogo chinji kwerioba nigo ko affect kerase tokaruranga mbia tuansere chichiko gekogera gusia abantu abanga bagutumeka chinko nende kwanyoranga chinko chiri bagutumeka se amaiga yali aigogete kwanyoranga elio kiliko bali nyinge nonye ne buse elio kurwali endagere korosugiteri ensafi na kiakora twale rotenga tigatororio tuligia abantu tokore gasiamo tochine chiko iranyare kurwegu eyenyare gokonya abantu batumye chinko chinke nande nyare kobagekorosia endagera bwango endagere ensafi ekinege kora twalete project rero twabwate local stakeholders engagement abantu bakurubu machoge chache na burabu abande bake abo baje tosomukutano oyo erinde banyare kurwa maoni yabo nganinki ketakere gokolekana eri project yenyako bageko bengia Jacob Mang'ondi boigoni gatebire eserikali ye county na boigo serikali nene nigo yabereke gusira ekiombe kyo erinde kwenekia buna omuroberi yo nyareko bagogwikirana ase chinsemo ao imeye county ya Kisii boigo amane county ya Nyamira niga yakwana alitkolia lero asomoyega bwekwana na maigerio egente kenene nkelinga eserikali ye county ne serikali yenene mbamanyete gorie project ye twabere ko batogo support igu nande ntogenderere tuguansira bo machoge chache na burabu togo kole fesi entangani fesi ya kabere togo jikokora chi county sato burabu bobasi na South Mogirango na Nyaribari chache togo kora togo jikokora fesi yo mwaerio ego jikokora sub county ekinde cyo gusichatigarire ngati ya bwatani ao banyarako bagwikirana asa maigeria yo nigo bagokeiro muroberi yo abigoteba anene no chikokonya ogonjoreria kwelire imeyense ya Kenya na boigo ense engima bangina bachandikira samatuka mange asoko ligichinko na selioki ebialentire emechande menge se chinka chinyinge kiagara elioki elindi bwata madara ase mebere y'abantu nechingo squeeze chiabolire nakiyakogera abantu bagusumika emete paka roche yangusa amache yatokana na amache akeira chindoche mopango yono project yeye ni yo reduce carbon dioxide. Carbon dioxide is a gas which is very acidic to the environment egochialeta obokongu mbalimbali ase health. Carbon dioxide yeiga ngochiere ele yanero ase umunse yo mugasego ko zone layer. Carbon dioxide yeiga kogenda igego tamba nere ele ikonyetandra na kiego squeeze umugasoko ba so hot. So a project they go introduce cook stoves. Nature okorusi enchireri to koruga na maiga. Biya mona somburobiri oyo gyako garerio kindi ko cyanya bariko to affect dito sari no na maiso no bugima bwa abana bweito ngo chikonyaka babore bagokonywa asenge nja maisa abona chikonyaka bagako bamaya bagonyaka babanyari ko bagosoma batari ko cyane konyaka beke birore mapema egenzo kende umurobiri oyo igoko konya emete tokonya kobutora emete yare gochikokonya motirika kwa gotigo moto yokine ochikonia bona tokare konya gecha twachi gutumeka buna chingo Oripatirega sendi Kiandize TV korwa award ya bompapa burabu eyo ere ime constituency wa machoge chache mbeye county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi.